Emba nga aldaw ken rabiiyo kaliwliwa ken rayaw nga padak nga OFWs tagsasabali a nasyon. Siyak ni Jocelyn Kinday iti Santa Cruz Ballesteros Cagayan nga adda ditoy kwet at taapo. Pasensya kayo mga absat, nag-automatic man eh. Masabol ti parang mga cellphone. Judge ken ni Sir Roderick Molina. Ken dagiti gagayem ko ani Merejes Baliwag may askado ken ni Mary Jane Fronda Bidad. Ket ti paulo ti kantat basul ko kadi. Basul ko kadi nulipaten kan kaunggan to'y puso. Basul ko kadi nuiwagsikan dito'y panunot ko. Jakun madaeran nay puris asa let ang barukong ko. Ang kay matanagang kakabsat na i-dublik. Mangguda. Agpa sangbayak lang ako ti agati judges, kadagati viewers. Napukaw ti tangatang kaboy ti automatic shut off dati cellphone. Anang balon nairot akawar ni ayak kasmang di agkupas tiragsaken na sa Dagiti board of judges IBM da camping no ayanda no nakasurot da namati akin. Dagayo apo nga admin ko, kita nyo no nakasurot dagiti apo nga board of judges. Sumurot kayo dito ita technical problem apo nag-shut off dati cellphone ko. Masapol di baro. Napindas mo't kidi dati kuha na ate kuha cellphone ko talaga na overloaded gamin na po. Awan Sir Servina. Hello, Sir J. Araraquino Corpus. I'm very sorry. Technical problem po na wan nag-jay mo na nga live ko. Sapal ko mapo. Kaya na daw pagsiyatan na po ta nag-accept ti 50 nga friend request. Dagiti nag-friend request na-accept ko makabuya da. After 1 minute, isublik ni contestant number 6, dublin nakakabsat. Lo siento mucho. I'm very sorry kada kayo po nga viewers ko. Na ikupina na kalmanta. Admin, kitain nyo no nakasurot apo dagiti inno mga board of judges. Datani ng Deborah Bolusan ni Marinjes. Kastamat kini ni kay Catherine jakamunod tani kay Apo Pastor Tabunyar. Okay, isublik apo ti contestant number 6. Ay dublik apo. Imbag nga aldaw ken rabiiyo kaliwliwa ken rayaw nga padak nga OFWs tagsasabali. Imbag nga aldaw ken rabiiyo kaliwliwa ken rayaw nga padak nga OFWs tagsasabali a nasyon. Siyak ni Jocelyn Kinday iti Santa Cruz Ballesteros Cagayan nga adda ditoy kwet at taapo. Kablaawak man tinaimbag nga oras dagiti agbuybuya nang runa dagiti sponsors judge ken ni Sir Roderick Molina. Ken dagiti gagayem ko ani Merejes Baliwag may askado ken ni Mary Jane Fronda Bidad. Ket ti paulo ti kantat basul ko kadi. Basul ko kadi nulipaten kan kaunggan to'y puso. Basul ko kadi nuiwagsikan dito'y panunot ko. Jakun madaeran nay puris asa let ang barukong ko. Amang lenes
anang balon nairot akawar ni ayap kasmang di agkupas tirag saken na somit abalikas namati aken ka tanatalget tuy puso ken rikna ngem gayam ugbaw ti ayat mo di mapagpiaram awan ser-serbina ti ayat kinakin parikna nga inak tinagibit italeken namnama nagsulbot nagbunga dagidi nga arapaap nga inta minuli ti kariken sa patano siyak tatay pumusay lagip mon tulaeng mangbiag di naglabas na ikupina nakalmanta naputar akanta arbis amang pasantag pinakkel tay ngayat dak minamnama akas tuy ti inted mo nga kalak-ahmat inyawat ko tuy ayat ngem pait ti ingkain supapak kasanuak pay ita imbatim tuy pusok ngagmay-maysa nga aglak-am in paay mo apanusa awan ser-serbina ti ayat ginakin parikna nga inak tinagibit italeken namnama nagsulbot nagbunga dagidi nga arapaap nga inta minuli ti karigen sa pata no siyak tatay pumusay lagip mon tulaeng mangbiag di naglabas na ikupina nakalmanta naputar akanta arbis amang pasanta pinakkel tay ngayat no siyak tatay pumusay lagip mon tulaeng mangbiag di naglabas na ikupina nakalmanta naputar akanta arbis amang pasanta pinakkel tay ngayat no siyak tatay pumusay lagip mon tulaeng mangbiag di naglabas na ikupina nakalmanta naputar akanta arbis amang pasanta pinakkel tay ngayat pinakkel tay ngayat pinakkel tay ngayat Magkakasama ka kapsat ka na kiti.
kakapintas nga Thank you. komentyo. Ureno adayucho ag chichismis kayo dito ay Volco. Iso nga kada kayo amin kabsat nga naling nga kumanta. Agpo-audition kayo kanyak into no Martes hang ano bigat kanina ta ginananamot tinugawag dayto nga programa dayto program ko apo limang aldaw isolatib ubraka kung ungot pay ni bakit ko nang ko kano pay masango isunan iso nga Martes kayo apo nga agpa-audition kanyak ta hambang lang isotib ubra datoy tawa mo sweldo sa bagay numakaya kakabsat para iti pagsayaatan pan nakaliwliwakin pan nakarayaw yo amin aramidik ti kabaylag tapno ti kastapo agtultuloy daytoy nga programa tayo iti tangatang nga itimtimon daytoy manong yu iti manong yung ano mo aywan gayam kakabsat adag damdamag kano no nya kano ti asino na kano no anya ti kway kahit kumot dati nga gundaway nga yam amok dati pagay kada kayo apo siya ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina danak iti naiyanakak apo di payagan is Ballesteros Cagayan siya nagserbinak nga kasbara sanggo niyang kabataan chairman iti dayta nga lugar nagserbinak iti kas barangay Kagawad iti dayta nga lugar nagserbinak ti upat nga tawen nga kas barangay punong barangay iti dayta nga lugar payagan is Ballesteros Cagayan nagserbinak met apo nga liga secretary dagiti 19 nga barangay iti Ballesteros Cagayan iti 2004 to 2007 siya apo ti liga secretary ti municipal ken nagisuro nak apo iti sangapulo nga tawen dijay Quezon Colleges of the North College Department iti sangapulo nga tawen from 1997 to 2007 dahil apo ti qualification ko hana nga DJ hana nga anyaman hana naling ag MC ngum no piesta ang kumbudaan sa loyutok amin dagita nga MC iso nga dahil apo thank you very much. Daya po ti qualification dati no mo adu ti agdamdamag sino nga ta dayay amin nga pa-accept i-accept ko rejak amam mo tapno makabuya kayo lang po basta handa lang tirtiraan ti pabarang kada pababa kada tam nariga mo tapo ti makabkabasol ditoy on the air baka madamdama dag chat kanyak teglalaok nasaki mo tinakam ko so nga arimidik datoy para iti pagsayaatan tayo nga OFWs kastamot dita Pilipinas kakabsat. Thank you very much. Kayat kumot dati nga kablawan dagiti amin nga mangisulsulo ti Quezon Colleges of the North Ballesteros Cagayan na po masarakan iti bandana iti daya iti Municipal Hall ti Ballesteros Cagayan daya yapo tinang damili agbuy-buy ati mestak di grade 1 nak ni Ma'am Evelyn Catli iso daya tinang damili apo kanyak nuapay nga nalayng na nga sumanao dito'y tangatang. Thank you very much kada kayo apo. Dajay ti agpaypayso nga kwalifikasyon ni Manong Derek. Next contestant 0617. Mabantayon kini Miss Tricia Marie Domingo Mangrubang. Hello DJ Mel, DJ Bambi, okay ba lang ba kayo dyan? Hello to napinas kabalasang no data ni ading singer tayo ni Leng Pamitan. Hi, hello kada kayo amin na po dita Ilocos Norte. Tricia. Okay? Kasiya po. Tricia. Dato yun na po ni Tricia Marie Domingo Mangrubang from Kabuluan West Ballesteros Cagayan representing Sangguniang Kabataan. Imbag nga daw yung amin kakabsat kan Cagayan. Siya ni Tricia Marie Mangrubang, 19 years old, Kabuluan West Ballesteros Cagayan. Sabi ko mata, magustuhan nyo dahil kanta, ay paiko kanya yun. Thank you. Ikan pun amay patay nato'y puso urang awanak denam titunggal aldaw uray pa'y mutawen itinaglabasen
ingatong paltanen. Kanayon nga adda kanya, tuwing padulin mo ngayat, na isuting paay mo, apagyaga. Uray mo may sa akong payet, analami sa bangkay, di muntun ko na amalipatan ka, ingat tong paltanen. Di ka muna malipatan, unato'y puso, uray mo Mami, awanak susulat. denam, titunggal aldaw, uray pa inutawen, itinaglabasen, di muntun ko na ang malipatan ka, ingat tong paltanen. Kanayon nga adda Ulanday. kanya, tuwing padulin Abulong. ngayat, Taganuda, abulong. na isuting paay mo, apagbiagak. Uray mo may sa akong payet, analami sa bangkay, di muntun ko na amalipatan ka, ingat tong paltanen. Di muntun ko na amalipatan ka, ingat tong paltanen. Di muntun ko na amalipatan ka, ingat tong paltanen. Ay, daya po, ti contestant number 7. Architect, calling the attention of Architect Lizardo Lenglun. Final score, ti number 6. Agsusulat at mati kakabsat, number 6. Number 6, final score, Architect. Hanggang itid mo kanyak ti score na Architect, denggam ti instruction ko, tano ti kasta hantay nga bumayag, ko habang nga hampay bumarag ti cellphone. Akit ko man na po nga kablawan ti naragsak nga panagbuy-buya, dagiti daan ti kini Uncle Olive, Olanday, daan ti Olive, Olanday, ken Tabutol family, dita alakapan kagayan, nagbuybuya da po, kay titid da ito ni Mamik, naimbang nga pa nagbubuyan ti Olive, Olanday, dita alakapan kagayan, kastamit iti Tabutol family apo, dita alakapan kagayan, antimidadya apo, siguro may isang tuwing nga may isang sponsor ko matilod. Naimbang nga pa nagbuybuya yo amin apo, da kayo nga naka-online apo, no, ay, agdaw-daw atakman kada kayo gayam. DJ, Bambi ni DJ Mel, paspasin siya kayong ta, medyo nasa raw dahil yung iwat ko, habang agtutuloy tayo, agan anos kayo. Kaya't ko apo nga kablawan kayo amin, dagiti naka-online, kayan si kayo apo nga 178 nga naka-online, pangasi yung manta i-share yung dato yung video. Han nagpa-like ti channel, YouTube channel, tadya kahit ti sumikat ijay. Dito ilang tanong ti kasta ka mabuya dagan mga ganda dagiti aming nga contestant do ito live ko ka ebidensya nga dagiti nga contestants ka nalalaing nga kumanta kakabsat. Dajay laeng. Thank you very much. I-share you dato yung nga video 182 tinaka-online. At dan sa lang 34, sakit mo tinakam ko na, anok taglalayban. Thank you very much. Cheng Wei. Cheng, no worries sir. Sige lang, take time. Kung na niya po DJ Bambi. Number 7, Architect. Dati hango kong mabalin nga lang ti score dagiti kakaduan nga admin no hanga gapuking ka data talisit. Tano da problema si Kati Makabasol Architect, score tay number 6 3.63 3.63 roll call kakabsat baksak score dagiti 1 to 6
Contestant number 1, 2.40. Contestant number 2, 3.96. Contestant number 3, 3.36. Contestant number 4, 4.48. Contestant number 5, 3.84. Contestant number 6, 3.63. Correct? 3.63, correct? Number 7. Number 7, akit ko man nga kuan daji contestant number 6, iulit mo Cheng Wei. Number 6, contestant number 6, final score please. Number 6 ay 3.63 kosto ajay. Number 6, 3.63. Tapos itid mo kanyak ti contestant number 7 ni Tricia May Mangrubang. 6 is 3.63. 7. When, sir, copy ko na ni Apo DJ, ti chairman to the board of the judges. Number 7, itid mo kanyak ti contestant number 7. When, sir, gusto ko na na. Number 7, architect. Kamin. Number 7. Kurang pa, sir, may isa nga judge. Apo nga judges, please submit your score to architect Cheng Wei Lizardo Leonglun. Yes, sir, kung ni Ma'am DJ Mel Passion Dugay. At talaga nga aktibo na gito'y DJ tayo kakabsat. Ito ka may saraong kayo DJ Ilocos Norte. Ti istasyon kano ni DJ Mel Passion Dugay Valencia. Si Lolokat kadagiti amin nga taga Cagayan. Dagiti abroad. Mapan kayo tog pasyar. Ngam? Laglagipin nyo ati sarabo na ang ibang banglo lang kakapsat nga iregalo yung tumakanya na. Kastamat iti istasyon niya po DJ Bambi, DJ istasyon niya po Dan Langaman, si Lulukat mat apo nga mapan kayo agpasyar. Open kayo DJ. Bagbarang hagot ni Apo Boss. Ni Apo Boss Dan Langaman. Thank you very much. Ado yung plugging ko. Number 7, architect. Tap na mapantay din number 8 kaganga ni Malpasan. 7, architect. Sino apo tinaling nga kumanta, gisagmit kay tonte kayo ni no Martes. Kanagato ti agdamag-damag, nagato ti agkol-kol kanyak ditoy, makulkol dato ulokon. Kurang pa'y kano apo ti maisano, sinutihan ng isabit iti grade ti number 7, score ti number 7, apo iti nyo po, Ma'am Catherine Marsan, score please, Ma'am Catherine Marsan, wanted outside. Amo ilumang data grade ni contestant number 7, wanted outside, Ma'am Catherine P. Marsan, na nesesita to puntos. Manso, kunana, wenen ko na. Wenen ko na ni DJ Bambi. Uray awan, basta makita kayo kunana. I know nagawid kami, DJ, talaga may dakantong kitaan. Okay, number 7, score, please, total kamabuyatan ni DJ, kagsaksakit kakabsat ni DJ Mel. Ginuy-guyod ko lang apo, tano agjadz. Dakisen, loko-loko. Hello ka na kayo amin. Final ba? Divided by... No. Haangakas jay. Kasi ni divided by 5 mo, masapol nga divided by 6. Divided by 6. Divided by 6 nga divided by 5. De, umaduti score ng architect. No, nag-6 divided by 6 kay di... divided by 6 amin kakabsat tano nag-divided by 5 ka, syempre ngumato ti score na. Okay, unahin tayo kakabsat iti score ni architect. Okay yun sir. No okay yun, iwi pamon 2.10. Ti highest 4.5 lang dito contestant number 4. Ada pa yung mabati. Okay, let's proceed to the another contestant. Please welcome Mrs. Reynalyn Taala Larsen of Centro East Ballesteros, Cagayan from Korea. Reynalyn. Okay, dito yan na po iti kanta ni Reynalyn.
Palakpakan kada kayo amin nga buybuya 194 iti naka-online. Agyaman nakakabsat iti panagpuypuyat yo kagbuya. Programa na to, lalo na kay Sir. Guys, I'm Reynalyn Larsen and I'm 30 years old. Salamat sa lahat ng bumubuo ng programa na to, lalo na kay Sir Roderick Molina. Hi po sa lahat. Diyak namnamain nga agbalbaliw ka, wagas ipamatek ko hingga kinauma. Diyak amo no kasano tibiyag ko ita nga awan kan biyag ko kaliwan-liwan. Diyak mailime daytoy kinaliday, tuwa kadag ito'y matak, di umaribasay, siya sino itan, di umatibay, daytoy puso nga agsinsinay. Pat ko ngamin tasiksika, diragsak ko ken siksika laeng, di amin ko agsublikan, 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 mayag ko kadag ito'y matak, di umaribasay, siya sinungitan, di umatibay, daytoy puso na agsinsinay. Sabay lang kumang kamasurotam to, dalan nga agsobli, tuy arpat ko ngaming tasiksika, diragsak ko en siksika laeng, di amin ko agsublikan, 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 mayag ko Lehio,
nagbuy-buyayo. Ganda ting live ko. Sapay kumaabot 110% nga masatisfied kayo iti dayto yung arabi dita Pilipinas mamatulog kayo nga nakausam kakabsat kastamat dagiti padag nga OFWs ditoy tano awan kayo awan na po dati live ko isong masapol ko tatay ti sponsor yu kakabsat dapat duwa nga nabatbati nga contestant tayo ket sapay ko andi nga yung dak iti kwan. Dahil di pala kada kayo habang ag-break tayo. Denggem mo biyag ko, denggem ti ibagat, ay ayaten kam, kasta kamet kanyang. Denggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem to'y putok, putok to'y puso, awawagan na kam, denggem ka din alam, umay ka to'y sipay, puso tay umay payapay, tap nun maep-epan, iliw ken senay. Ililiwek ti karinyuni, ayat ti damdamu, tinairot nga rakup abuyugan tuyas asu. Ililiwek ti agip na samsam itngem tagapulot, asabayan ti aprus apapiras ti bokbokong. Ililiwek ti areng-eng mangtitileng ti lapayag, umaikan o biyag ko, mailiwak unay ken ka. Hello hapo viewing kada kayo amin na po. Nagado nga puso, kirugok to nibigat na kita nga puso. Salahan na kita agabalayan. Kita payagan is, nakaringin kay payapo. Denggem ubiyag ko, denggem ti ibagat, ay ayaten ka, kasta kamet kanyang. Denggem to'y aso, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem to'y putok, putok to'y puso, awawagan na ka, denggem ka din alam, umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tap nun maep-epan, iliw ken senay. Ililiwek ti karinyuni, ayat ti damdamu, tinairot nga rakup abuyugan ti as-aso. Ililiwek ti agip na samsam itngem tagapulot, asabayan ti aprus apapiras ti bokbokong. Ililiwek ti areng-eng titileng ti lapayag, umaikan o biyag ko, mailiwak unay ken kam. Liwek ti karinyuni, ayat ti damdamu, tinairot nga rakup asum. Ililiwek ti agip na samsam itngem tagapulon, asabayan ti aprus apapiras ti bokbokong. Ililiwek ti karinyuni, ayat ti damdamu, tinairot nga rakup abuyugan ti as-asu. Ililiwek ti ngem tagapulong, asabayan ti aprus apapiras ti bokbokong, asabayan
ti aprus apiras ti bokbokot. Dajay kakabsat daw hanak ko mamakakangkanta tagsakit dato karabog kon ka tano lang ipakita ko kadagiti apo nga contestant ko nga amu basit ti agkansyon oray no trying hard nga kunada iso nga dajay kakabsat pasensyaan nyo na po no nagkamalinag tahan na nga singer nga kaslakin ni DJ Bambi. Pangrayrayaw ko lang kadagiti amin nga excited nga viewers ita nagado 191 hanga bumaba hanga umaton. Mapantayo na po iti May Kasyam. Sakbay mapantayo iti May Kasyam. Architect score please. Score. Architect total score. Ag-request kayo kakabsat, masapol nga gi-sponsor kayo. Ma'am Bulusan, wanted, Ninang Deborah Bulusan, masapul ti score, agor-oray ni architect, Ninang Deborah Bulusan. Score mo, si kalang tutunayan tanang, tano may bagati score dati, contestant number 8. Kalpasan nga mayawag ko, ti top 5 architect, masapol nga i-clear mo data listam, data tally sheet mo, parang ko dito'y viewers. Dito'y screen tap no makita dami na po, uray no may parang makide na total dan. Amo na nasisirib ti viewers. Kaslamot lakadak tayo ang dati OFW, hampay napaspasamag ka, updated tayo, handa pa nga amutin napaspasamag diyan to, barbarangay tayo, amu tayo ti conclusion nan. Nalalaing ti OFW tatakakapsat. Si kami nga OFW, updated kami ti balita. Hampay nga na yanak jubing, amumin no lalaki no babae. Di ba OFW? Kasjay ti kapigsa ti ante namin nga datoy abroad papagayam. Di ba ko gusto DJ Mel ni DJ Bambi? Pakatawa lang dadya kakapsat tanuhan kayo nagnervyos. 3 point. Diyan, inted da. Number 8. Kung ni dati apo tintid na 3.78 number 8. Dapat duwa nga nabatbati nga contestant tayo kakabsat. Mabantayon iti sumaruna contestant sagbay nga i-present ko ti winner iti Domingo nga agkanta kakabsat. At intid na nga intermission madamdama. Please welcome contestant number 9 Mrs. Jonalyn Agrao from Dubai. Dati abot ti kantana intay dinggan.
po ti contestant number 9. Kada kayo amin nga comment kakabsat. Ag-comment kay lang tinapintas. Siyempre na eko, numaeko. Amuyo, ada kami dito abroad ko. Awanti pa na wunming, ag-practice nga nalaing. Agita contestant na po nga dati abroad. In rap-rapid dalaang hanga ti maki-contest, singing contest, umay mi inubra dito abroad. Ngamkit de, pangliliwami kada kayo amin apo nga data Pilipinas. Anlang nang raw na kanya nga Shakti host. Siyempre no, ag-comment kayo ti medyo makapasakit, masaksaktan na magkakabsat na Shakti host. Amin nga giti contestant ko ay ida maabak naman kung saan. Tas na ko natatay ni DJ Mel. Si kayo, nangabak kayo amin iti puso da kadag iti Board of Judges. Ta amin nga ayam, ada maabak, ada mangabak. Kasi po, thank you very much. Kaya't yu po nga mga ganti boses ni DJ Bambi, may isa nga singer iti Ilocan dia kakabsat, DJ Bambi. Isen mo da jay kantam kanyak DJ Bambi, ta sakbay nga itit ko da iti maudi nga contestant, score na po kat, masapol nga itit mo jay score architect. Kakabsat nga buybuya, ti qualified wano talatga mapatgan nga amangted, iti resulta ti top 5, ipos nga muna ni isong agdawat kada kayo apo nga agbuy-buya ag-giveaway kay madamdaman no ipos ni apo architect datay top 5 i-confirm to apo ti board of judges nga ipangpawuluan ti chairman of the board nga ni no dini apo DJ Bambi tapno ti kastapon nalawag ken maawatan tayo amin nga talaga nga ditoy ayan tayo awan ti swinitikan nang nagyuma dagiti kang kantada ano nya ti nagkamalyanda tahang kay mga judge kiso nga impabaklay ko ti pagrebingan kadagiti innem nga board of judges nga agdesisyon ta uray siya hang kumabaling nga desisyonan no sino tinangabak ta adda naklang apo titinga tamok baka dagsaksak inakem na kanyak madam na madita ka iso nga avoid dagiti apo nga complaint kanyak apoy manong ne kasto iso nga da kayo apo nga maki-contest amuyo dagiti lackings nga gati na to ti eco na basit di uni na nauneg nasinggit ti -1 na dahil ti avoidan yun no amang pitid kay kanyak ti audition na di sample nga kansyon nga iti kanyak masapul mo't nga papintasin yun ta hangko ka mabalin nga i-present ti kantayo nga medyo nga napintas nga kuto ko na tayo Ilocos nga naragot ko na dahil so nga kada kaya po nga taga Ilocos hangko nga mabalin nga i-presenta mat at naragot nga kanta mabalin ko nga i-presenta ti kanta nga makapay parayrayaw uray no kan at least intermission no kan panglingligay ken pangrayrayaw mi kada kayo amin papagayam di ba DJ Macon DJ Bambi kas jaya po iso nga ikwak mat i-critic ko mo dagiti contestant ko tano anyaman nga kamali Shakti mapabasol ta Shakti nakin programa datoy kakabsat ken dagiti admin ko thank you very much. DJ Bambi, mabalin nga ikan nakti kantam DJ no mabalin. Isenan nakti messenger ta i-click dito ya DJ Bambi. Kasanong mangted tinakong kasanong maited. Ada po nag-chat kanyak nga mangted kano ti 20 euros nga para iti sumaruno nga batch 3 masapul lang nga po ti nga pulo nga contestant tanuhan unay adaw ti contestant ko ngem dagiti talaga nga qualified nga makilaban ta hangkong basra kun dagiti lang nga kumanta tano agkaralod no hangkong ko dagiti apo hangkong ay kanti chance na dagiti so nga handa nga message kay ko magikanta kayo mamangted samantala guuray na mo siyempre dagatay napipintas mo ti ala kapintas keng kagwapo yu apo nga agbuy-buya iti daytoy nga aldaw DJ ayan na ni DJ damo kanto kituyen hello DJ kansyon ko datoy ano pinicture na pay talaga nga in-screen siya nakakapsat ni. The best sound quality. The best music mix on here on DJ Rexy Remix. Thank you. Talaga
Wala in record na kakabsat. Dato video. Thank you, DJ Bambi. When Camposanto, Nyaya Camposanto, title na ko bara taraken ko apat. Mo naman pwede amin. Upang urayan tayo no, send na kanyak ti messenger tayo ni DJ Bambi, ti kanta na kakabsat, mapantayon iti sumarunong last contestant, dati may isa nag-back out siguro sumarunong to apo. Mapantayon kini Mr. Masapul tayo kwagayam. Score apo architect, score number 9. Ada amin jay YouTube ko share ko na. Ipalo yo apo di kanta na di YouTube na da Jason na apo ni JR Raquinho Corpus Jr. Wono DJ Bambi like you kano apo share. Ada akin next 200 load. Akin ko kwa. Amin nga mabalin kayo nga da kayo apo nga sponsor. I-message dakto tan malpas ti programa tahan kayo pa lang masango nga kapatang. Video call dakto tano makita yun ni Manong Direct. Amin nga mayat nga sponsor IPM daklaeng ibagak no kasano ti mechanics kasano ti panang ipatulod yu dagiti load nga bakon dagiti contestant tayo kakapsat. Mapunno ti lolod ditoy. Load ito apo programa. Ladies and gentlemen, please welcome our last contestant, Mr. Jared Lance Benicta. Diyan. Lance. Habang pag-uurayan tayo kapsat, medyo bilbilo ko kiso na. Agananos kayo apo, tawari ko malpasan. Dati pa question ko tatay, sino tinangabakan? Da kayo apo nga buybuyag, yaman na kapo, sapay kumatagbuya kay Tumanino Domingo, no, adagi sponsor. Tanawan nag-sponsor, hanawan ti live ko, tagi nananamoy. Dato yun na po, ti contestant number 10, last contestant, Mr. Jared Lance Benicta, iti San Mariano, Bantay, Ilocos Sur. Buybuyay suna po. Dati di apo ti pagbati na, tanaka-separate. Sakbay ti aming kakabsat yung gagayem kablaawang kayo man itinaimbag nga bigat aldaw ken rabi iyo amin. Kastamit nga kablaawak dagiti OFW nga agdadjay balasiw taaw. Siya kaya ni Lander Jan Gonzales Benicta nga agtawin iti 20 nga taga San Mariano Bantay Ilocos Sur agyaman unay kanyayo amin apo. Agyaman kami met apo kabsat nga taga Bantay Ilocos Sur. Kalugaran dati may nga board of judges yo apo ni Mrs.
daji apo ti last contestant kada tayo amin agyaman na kapo awan pa iti announcement ti aga ti mapan ti talaga nga pagkapuan ti announcement final decision ipos nga muna ni architect i-confirm ni apo po chairman of the board ket sakbay nakakabsat isublik datay winner idi Domingo tapno denggan yo apo tada siya sino man iti first kan second nga mga bak iti dayto nga pasalip dependento apo nagbalo ti pananut ko nga iraman konto ti third paglalabanan tayo no grand finals ida kasi apo so nga first second pa lang desisyon nak to no ipan ko ti third tapno umado ti contestant tayo no grand finals palubos na apo Diyos June 14 to apo iso nga da kayo apo nga mayat nga agi-sponsor tapno lang mabuok daji 20,000 nga pondo da ito nga sponsor ko apo dati nga live ko into no grand finals kas pang pa-birthday yung kanyak nag-birthday nagti June 17 mga ito iti grand finals da ito iti batch 1, 2, 3, 4 and 5 tapos, danto grand finals na 5,000 pesos kada kwanto. Ibos-post ko to apo iso nga updated ka lang kadi post ko. Dagito apo agpost na liwliwala ang ipopost ko. Thank you very much. Please welcome our first winner. Last Sunday in the person of Mrs. Gretchen Mables Yap. Gretchen. Kada kayo amin nga guybuya kakapsat, nagado nga viewers tatangal daw. Sapay kumabot tayo, to nabigat, Domingo ko na manin, no matuloy, agbuya kayo tumanin na po. Gretchen. Dahito ya po, iti kanta na, nga, napauluan. DJ Bambi, agbuya agdengdengag ni DJ, ni Apo Leng Pamitan. Nya nagana dato yun. Gretchen, ay sa itid mo man kanyak datay agnanayon nga ayaten ka nga kwan ko nag-expire dati kwa na Gretchen isen mo kanyak Gretchen datay kansyo mo nga agnanayon nga ayaten ka sa isagsagot ko kita jadsan ni Miss Leng Pamitan may sa nga original na nga kanta na datoy apo dagidad do magamit ko kinupya-kupyada, kinanta-kantada, iso ti naggapuan na dato, iso ti original singer ti agnanayon nga ayaten ka. Gretchen, agbuy-buya ka, ipakisen mo man, balasang dati agnanayon ta, nag-expert dato, intid mo kanya nga in Kwamon. Gretchen, kada kayo amin na po. Gaputan pa'y naka-ready, damay sa po nga intermission number ko ditoy, dahil ito'y kakabsat, denggan nyo. Hangko nga ipagpakita, muna dato yung boses na baka agbalinto nga contestant datoy, denggan nyo apo ti boses na, please welcome. May isa nga nataer nga baro, dahil ito'y apo ti intermission. Sakbay nga itid ko kini Gretchen. Gretchen, ay pasanak dati agnanayon nga yaiten ka Jesmule mo. Aguri kayo kakabsat, madidajay. Datoy, napipintas.
Oh, dajay kakabsat di may sa intermission number ko. Kaya't dati sumaling maki-contest ng overqualified isunan kunak kitaan ta no may pasok ka ti third batch ngam sigurado nga madida kayat ta nalaing ngam hangka madanagan ading baro taalaan ka nga may nga judge into no Domingo daje nga baro agboy-boy suna hangka madanagan ngam mangiper ka man atin kantam nga Ilocano nga mabalin nga pang intermission into no Domingo taalaan ka nga board of judges may nga board of judges apo no Domingo dadyan nalaing ta English pa lang ka sa luyo yan tulan no Ilocano kay ko na kamu nagapuan na ta hang pay unay nga na interview iso na kaad ko lang tatay so nakakabsat so nga agyaman na kakabsat okay da kayo apo nga kuna na aray kuna na overqualified makita yo atabaro dita nga nagwapo dita yan ti wall ko apo dito yan ti comment iso na data damagak man kakabsat ni Chengwei. Ited mo nga 1, 2, 3, 4, 5. Contestant number 1, castrity score na 1, 2, 3, 4, 5. I-medium data messenger mo, send mo ditoy. Tapos, i-confirm ni Apo DJ Bambi data talaga nga score mo. Go Chengwei messenger ditoy chat line ti pangipanam tapno mabuya apo dagiti agkakadaeg agkakalaing agkakagwapo nga viewers tayo i-plug ko na po into no Domingo itultuloy tayo iti contest no adda mapasangpet ko nga sponsor na kakabsat the same prices the same criteria, the same nga Ilocano nga kanta ti kantaan da amin the same ang dependento kon dagiti board of judges no mamang isublinak to maning kanyadan makamunak tong kakabsat iso nga agyaman kada kayo apo ni DJ Bambi ni DJ Mel dagit ni Sir Pastor Tabunyar ni Deborah Bulusan ni Catherine P. Marsan ni Maring Jess Ulep ni Sir Pasilaban Elmer Pasilaban no Aday Suna ken Nyaji Maisan nalipata moten 1, 2, 3, 4, 5 baka maungtan na dito yung dagiti apong board of judges jabayan mo may kabesang kakapsat iso nga agyaman na kada kayo apo ti anos ken anos yung nakikatakta ko na yun iti dayto nga programa kakapsat hang sinsinang programa laeng adu ti marayrayaw nga papagayam tayo pangasiyo kakabsat dito abroad dagito kayo ipalo yo dati programa ni DJ Mel kini DJ Bambi damagan yun nya ti time ti panagbuya yo DJ DWNI iti Burgos Ilocos Norte ken kastama iti rapok inya ti program ni DJ Bambi DJ pangasiyo itay like you i-share you mat kasta kas isu ti kas iti panangsubad tayo iti suporta na kada tayo ditoy liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano mas nang runang agyaman nak apo ta siya iti nakin programa daytoy dagiti admin ko iti ayat ken anus da nga nakitakta ko na iti daytoy nga gundaway. Okay, architect, where are you now? Baka masapol mo pala kamay sa kansyon. Thank you sa lahat, judges and sponsor. Amin na po nga judges, nang nangruna dagiti duwang DJ apo, hang kayo madanagan. Dagiti judges yung dati kakadwak dito yung Santa Cruz Tenerife, hang kayo madanagan ta ikagumaami iti mangipatulod kada kayo ti maysa nga remembrance nga pakalagmigipan nyo iti liwliwaken rayaw dagiti OFW nga Ilocano ibagayo lang no nya ti kayat yung size anya ti size na anya ti kayat yung tela na ta midan da kayo iti t-shirt t-shirt nga ipatulod konto dita ayan yo iti yun dati address na po tabarbarang malpas dato nga corona ipatulod no sinaog dito itangatang kakabsat ipawit ko babay na iti koreo no email dito abroad ipawit ko dato'y t-shirt yo tapno dumanon kada kayo complete address ti masapol konto kasi po ti panagayat mi kadagiti agkakadaeg nga board of judges tano awang kayo hangkung nga kaya nga handlen dato'y tahanak nga nalaing nga kumanta Chengwei masapol ko lang
Cheng, iti lang itid mo kanya top 5. Babatam dagi da duman ta makamukan na amuda mo ti score dan 3.08 10 3.08 10 3.08 Diyan mo damagog to lang Cheng architect dati nagwapong architect tayo apo dato lisensyadong architect ngum ubing nagwapo adagati mabalin nga agparamid ti building dagiti plano ti building yo apo balayo kada akwa si dadana to apo nga agserbi kada kayo ni architect Cheng Wei Lisado Lenglun ubing datoy ngam hanuning ubing ta nakabasa karudan. Okay, wow kuna na. Sigurado DJ Mel kini DJ Bambi numalpas ti lockdown ipatulod ko ti t-shirt yo nga kastoy ti langana. Oh. Data remembrance yu papagayam. Okay, Chengwei. Isend concert admin dito chat. Dito hanga dito chat line. Dato yan dito yan ti pagkukuam kanyak ti pangipanam. Iso nga kayuray ko admin sabay nga i-confirm ni board chairman of the board with name sana share ko na ma'am ibagayo request kayo tulat ta pagpapatangami giti admin mi siya no handa nga desisyonan ton ta syakti nakamakin nakayam amo kada kayo nagpakpaka si tapno guyudan da kayo nga agyans ditoy taamok nga kada iti ko magundaway maturog kayo na apo dita Ilocos nga isong nga nagpakpakasi nagpinatgam niyo mo tikid daw ko apo isong agyan yaman nak iti buo nga viewers iti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano nga dadtoy abroad agyaman kami ti anos ken ayat yu apo nga nagagwapo ken napipintas nga DJs iti Ilocania. Thank you very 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 much. Ayan nan. Hello. Dato damat ang chat ito'y kakapsat nakaduti ang chat tat tatam. Oh, na talaga sir naka-connect ka dito yung TV mi mabuya mi amin apo in-connect da kano ti TV kakabsat talaga nga inpanda ko na po jay TV. Okay, ladies and gentlemen, i-check upon nyo na po no si Noti first kung kuna na ditan wala i-message mo man kanya ka ayam mon sikat katawa data po ti program ni JR Ronquillo Corpus Jr. Apo iso data ti time slot na DJ programa na pa nga si yumutabuyan nyo i-share yo tapno ti kasta mabuya dagiti amin nga OFW tano agkakatawa kayo mo iso buy-buyak apo habang agluluto nadlaw ko aja luluto ko imas taka na yung agluluto ko apo nagimas ta pinaaboton sir kung nag DJ nagimas na si Dayon kung nakakapsat iso nga agbuya kayo. Dahil basta buya-buya kayo, TikTok ka na, nagijay, buy-buyaan nyo dito Facebook, buyaan da kami. Buyaan nyo apo, dagiti DJ, uli handak buy-buyaan nun. Amukon. Amukon. Thank you. Chengwei, dato yun na po, goy ka. First prize goes to top 1. Top 1, number 4. Top 2, number 2. Top 3, Number 5, top 4, number 8, top 5, number 6. The rest, congratulations and agyaman na kada kayo amin kakabsat. Da kayo apo nga nangabak, kung saan nga nangabak, into nabigat, i-text yu kanyak, dagitay number yu iti cellphone nyo, ibagayo, ti example na ka, TM plus number plus the amount, tapnohan na mataw-taw. Kakabsat nga nangabak, kung saan nga nangabak, adalod yu, TM plus amount, number plus amount. Kasi po, da kayo gami nagbuyag, agdingag ti posko ka, simple instruction you cannot follow. Kung nadamat ka, iso nga makapungturak na dumata, itid da kanyak di number ka, manang TM data, ibagbagala di example DJ yan ti posko, kahanda pa ila masurutan kakabsat. DJ Mel, dato yapo ti kuana. Oh, na screenshot kakabsat, datoy. Guli ka sir ta.
Guli ka sir ta kwa ka handa makaw nakalay pa kito ka baka na mapugsatan na ditoy. Guli kayo apo ta kitaek datoy kwa nga talaga nga intindan, talaga nga legal datoy inaramid tayo kakabsat sapay kumaabot ta naparagsak da kayo maninditi daytoy nga oras ket JR. Datoy apo impasa ni Cheng Wei ti score na kini ni Sir DJ. First prize goes to Joel Tagumasi. Joel Florido Tagumasi. Second prize goes to Kenilyn Laconsay. Third prize goes to Joanna Umblas. Fourth prize goes to Reynalyn Tala Larsen. And fifth prize goes to Anjo. Di alik ko na Anjo alik. Ani Jonah aggaray datoy dagiti po tinangababag iso nga kada kayo nga contestant saan kayo nga upay imbes nga agdaydaying din kayo apo nga dadtabamban nyo agpractice kayo ta ngam nga director ti kanta ipasa kay to amin kin ni DJ Bambi no kaya yu ti mapan ag-guest kanji programa na ay napsyat unay ta nakatulong na kada kayo amin apo nga maludan kada kayo amin apo nga dadta Pilipinas agyaman kada kayo amin ken ayan na dati kanta ti nangabaki din apo dadto yun apo. Please welcome our first winner idi na minsan nga Domingo, Gretchen Mables Yap. Dati ti kanta nakakapsat sakbay nga agtuloy-tuloy tayo. Leng pamitan ading. Dato iti balasang nga nangabak idi Domingo kinanta na di kantam. Ipatin kanti ko ng ngem saan Kanta ni Gretchen. Tanairwamak ayat alay sang salayan Ayat akin dali kaguma Ay. Oo naman pa. Daya po ti kanta na. Gura kayo ko na ba napindot ko. Daya ti kanta ni Gretchen. Nagaraw gamin dati imak. Ay. Manang Susan Tejada Florido hangkong may play aje kantamon next batch kanton. Ta intermission number ka dunay datoy kwan agsakit sa karabokog kum kakapsat. Agyaman at kini DJ Bambi. DJ Bambi, DJ Mel, nagiti limang board of judges. Thank you very much. Di ko nang ngem saan Tanairwamak ayat Boses tay nangabakaboto, hindi Domingo. Ayat akin dali kaguma Naipay mo Pudno pagkaragsakan Uray awang kamalaglagihan Dagiti latawa mindak makikita Dagiti naruway nga inagaw ta
kayo amin nga nakikontest nangabag kan saan hangko nga mabalin ti mangisubli kada kayo malaksit no adda kayo ti position number 1 number 2 pailaang desisyon namin to no mabalin ngay pasok ti number 3 tano 5 nga bats agbalin nga 15 nga contestant dayen baka atid dag unay ang makamunak to apo nga mangi-announce 1 and 2 winners automatic nga qualified adaw pat tayon na po nga para iti semifinals upat nga contestant 1 and 2 1 and 2 upat na po ti makompleto tayo kurang pa iti ennom awon no sumaraw kasjayan tano agbalinda nga sangapulo thank you kada kayo amin nga board of judges dagiti amin nga contestant amin nga tabulators dagiti admin ko viewers kada kayo amin na po agyaman na kiti dayto nga kanito manipod dito Santa Cruz Tenerife Spain dayto iti pagayam iti tangatang Roderick Ben Molina tinagbalin nga timonyo iti dayto nga programa liwliwa kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano naimbag nga rabi naimbag nga aldaw naimbag nga bigatyo amin papagayam adios hasta Domingo. Admin, nagpamatang tayo madamdama.